Ég heiti Völundur Snær og langar að bjóða okkur hjartalega velkomin í sjónræna mataveislu hérna í Gildasalnum á Hótel Borg þar sem við eldum 5 rétti með 5 stuttmyndum og hlakka virkilega til að takast á þetta kvöld. Takk. Já. Við erum sérst með súpu, svona kalda sjávarðarsúpu. Svo erum við þorsk hérna sem að við tengjum hérna við víkingamyndina. Það svona gamli og nýji tíminn. Þannig við gerum sem tökum svona traditional íslensk hráefni eins og rófur og þorskinn og þetta en gerum það á mjög skemmtilegan hátt. Svo erum við með hérna grænmetisrétt sem búinn til úr rótagrænmeti. Svo erum við með lambið. Það tengjum við hérna Hvalfirði. Og síðan erum við með hérna myndina sem er tekin í Ameríku og þar erum við að tengja við hérna maple syrup og það desertinn okkar. Þetta sem sagt við erum í samstarfi við hérna Riff og þetta eru 5 stuttmyndir sem að þeir völdu og gáðu okkur tækifæri til þess að gera svona okkar túlkun á myndunum og reyna að finna út úr hérna rétti sem að við myndum telja að myndum passa með þessu. Þannig að það er svona búið að vera okkar svona challenge að gera það vegna þess að eftir ég fór að horfa 5 stuttmyndir þá sá ég að það eru náttúrulega þetta er svona hugarfóstur þess sem að gera myndina og er oft að túlka einhvern atburð sem að þú kannski skilur ekki alveg. Til dæmis sátum við 3 og vorum að horfa á þessar myndir saman og við erum svona allir gátum séð mismunandi vinkla á því hvað við töldum myndina virkilega fjallum. Sumar eru náttúrulega alveg augljósar en aðrar ekki. Þannig að við erum sem sagt búin að búa til matseðil í kringum hérna þessar 5 stuttmyndir. Svo er þetta líka þannig að hérna það eru margar sem sagt myndir og þú ferð að horfir á myndinni og sér titilinn á myndinni og svona um hvað hann fjallar og þú heldur virkilega já og hann er þá kannski að fara að elda þú veist lamb eða þú veist nú er myndin hérna Hvalfjörður sýnd hérna og þú veist og kannski heldur fólk við séum að fara að elda hval eða eitthvað slíkt en það er alls ekki þannig, það er margt í myndunum sem að við sem sagt sáum og erum að þróa alveg út frá okkur þannig að okkar er alveg frjálst að gera það sem að snúa okkur dettur í hug.